Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Tin Jumang channel-ona. Dakemingna na·simangna anga da·alba nambalrangko namen ra·baha. Na·simang kal·e nitaina gita man·gen. Mijalba anga na·simangna ending-de namen success ong·e man·a ne. Namen success ong·e man·a. Anga 7 ending-ko on·amo. Dakemingna ending-de success ong·a ne. Da·ode na·simang iano booking nambalrangko ra·engama, ra·jaengama, na·simang comment-o aganatbo ne. Comment-o aganatbo sawa sawa kal·enga booking nambal angni on·giparangko. Jemangan ia angni booking nambal mingbri on·enggipako kal·engachim, na·simang comment-o aganatbo. Da·ode anga na·simangna 1 tariko booking ka·china gita weekly booking on·achim 17-ko. Da·ode mijal kal·jokmo, sawarang kal·a uamangde man·nikenggen. Ino bata sal ong·engaha, salbri ong·kuenga ne. Weekly antisana on·achim iakode. Diba salbrioan kal·jok. Uni gimin na·simangna anga bang·e on·jaenga, mingbri gutisan on·enga. Jemangan booking nambalrangko kal·engachim na·simangnan profit ong·gen ne. Diba jemangan kal·jachim uamangde man·jawa ne. Ian salgittam anga salbri dake nambalko nirokmingna on·enga, mitamkode antisana, salbonga saldokna, diba mitamkode salgittamrangna on·enga ne. Mijal mini salba anga salgittamna on·achim ulta ka·e salsaon kal·jolaiamo. Dakemingna da·alba na·simangna booking nambalko mingbri ra·baa. Aro direct nambal aro hit nambalrangko na·simang niemingna ra·na gita man·gen. Dakemingna da·alni tarikde 7 tarik, ja 11, 2023. Skanggipa anga house-ko on·atchengna. House-ko on·atenga ne. House-de 8 house aro 3 house ne. Dakemingna iachi ending ong·gen. Ending-de 5 ending aro 0 ending. Da·alde kal·na gita namen chance nama, unigimin na·simang ianikoba house aro ending-oniko tarie kal·bo, 05, 50 kal·bo, 83, 38, 85, 58, 80, 8, 35, 53, 30, 03. Na·simang ianiko ulta bulta dake kal·bo, aro na·simang house aro ending-koba kal·na gita man·gen ne. Dakemingna da·ode joljol anga na·simangna direct nambalko mingbri aro hit nambalko mingbri dake ianoba on·angna ne. Da·ode direct nambalode 84, 80, 60, 65. Ianoni important ong·batgipa nambalde 80 ong·enga. Uni gimin na·simang iako bang·kale kal·na gita man·gen. Ia direct nambalonide ian important ong·batenga ne. Dakemingna na·simang 08, 80, iakode ulta ka·na gita gualnabe aro gipinrangkoba ulta bulta dake na·simang kal·na gita nanggen. Da·ode joljol anga na·simangna hit nambalko on·angaignok ne. Hit nambalko on·angna skanggipa 14, 35, 85, 11. Ianoni important ong·batgipa nambalde 14 ong·enga. Uni gimin na·simang iako ulta bulta dake kal·pabo. Maina nambalde ultasa, bang·a salon ulta kal·rongbata, uni gimin jekon nambal na·simang ra·enga, mingsa ba minggniba kal·bo, indiba ulta ka·pabo. Maina nambalde bang·bata salon ulta bulta dake kal·aia. Uni gimin nambalkode ultae kal·na gita nangaia ne. Da·ode joljol anga na·simangna booking nambalko on·angaignok. Jemangan booking ka·e kal·engachim anga na·simangna da·alde salbrina on·angaigen ne. Salbrina. Da·al maisal Budbal mo, Budbal, Bistebal, Skulbal, Sonibal. Ian timangmang kal·bo ne. Angni da·o on·atgipa nambalko na·simang ia antimangmang kal·bo, bang·e on·jawa, salbri on·atenga da·alni channe, Sonibalona ne. Salbri na·simang kal·aibo, nambalba mingbri ong·aigen. Indakemingna angni target gitade haida ian tian kal·ani chance donga angni booking number on·atgiparangoniko. Uni gimin na·simang ian ti mangmangde kal·bone. Da·ode booking number-na 05-ko on·atenga. 45, 92, 00. Iarangan namen kal·ani chance donga. Ian tine salbrisan na·simang kal·na gita nangainok, da·al kal·genchim ong·ode salgittam. Sonibal dipetona ian ti bon·e kal·aibo. Uni gimin mingbrisa·an jemangan ulta ka·e kal·na gita skengachim bang·a bang·gijaba ulta ka·na gita man·gen aro ulta ka·gijaba na·simang direct ia mingbri gutiko antisana ra·aibone. Antisa ong·ja, salbrisan ong·aigen. Salbrio na·simang watgalgija kal·bo. Maina angni on·baenggipade da·orode success-de ong·aenga. Uni gimin na·simang kal·e nina gita man·gen ne. De, iasan da·alni video-de, uni gimin na·simang gitalgipa mande ong·genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·na gita gualnabe, aro nang·ni ripengrangna·ba share ka·atbone. De, iasan da·alni video-de, na·simang an·tangtangni risk-o kal·bone.